Wipeout Omega Collection ei ole uus mäng ja seetõttu ei pakuta ka mitte midagi uut neile, kes on Sony klassikalise arcade rallikaga Wipeout tuttav juba varasemast ajast. Küll aga pakub ta fännidele suurepärast võimalust soetada omale hea hinnaga Wipeouti kogumik, kuhu on kokku kogutud kolm erinevat versiooni varasemast aegast: Wipeout 2048, Wipeout HD ja Wipeout Fury. Wipeout Omega Collection pakub 26 rada, 46 unikaalset sõidukit, mitmeid erinevat mängumoode ning uut ja vana klassikalist rajamuusikat. Mängida on võimalik nii üksi, kui ka koos sõbraga split-ekraanil või võtta hoopis osa kuni 8 mängiga online sõitudest. Kuigi mäng on alles mõned päevad väljas olnud, ei tohiks olla mitte mingit probleeme online sõitude leidmisega. Vähemalt seni iga kord, kui olen online sõitu otsinud, on mulle mõne sekundi jooksul pakutud võimalus liituda mitmete erinevate sõitudega. Kogemused online sõitudega liitumisel on olnud seni sujuvad ja üleüldse igati positiivsed. Kui nüüd just välja arvata see osa, kus ma tavaliselt esikohal oleva mängi käest alati nii umbes 20-30 sekundit haledalt pääsan. Õnneks leidub minusugused amatööred teisigi, kes siis minuga koos viimastele kohtadele lahinguid peavad. Mängu põhimõte on lihtne, nagu see on Wipeoutis alati olnud. Sul tuleb oma neoonvärvides futuristliku hõljukuga võistelda teiste sõitjate vastu, et saada siis esimeseks või vähemalt sinna esimeste hulka. Kaasaseks siis rajamuusika ja erinevad relvad, millega vastased kostitada. Siin kohal tasub uusi mängijad ette hoiatada, et tegemist ei pruugi olla kergem mänguga ja nii mõnigi rada võib kergelt frustratsiooni tekitada. Uute mängijate jaoks on mängu lisatud ka abimees, mis peaks sinu elu veidik lihtsamaks tegema ja sind raja äärde ja igasuguste nurkadega abistama. Nüüd kahjuks pole ma päris kindel, et see abimees väga abiks on. Sest näiteks peale kuunat sõitu lülitasime selle abimehe sisse, et näha, kas see ka midagi paremaks muudab minu sõidustiili juures. Kui mul varem õnnestus end siiski esikolmikusse sõita, siis peale abimehe sisse lülitamist võtsin ma suurem osa ajast rajahärtega lähemalt tutvuste ees ning maandusin lõpuks üldse seitsmendale. Peale paari testsõitu andsin lõpuks alla ja lülitasin selle abimehe taas välja. Ja mu tulemused paranesid märgatavalt. Nii et soovitan kindlasti teha paar testsõitu koos abimehega ja ilma selleta, et välja selgitada kumnenest variantidest sulle siis rohkem istub. Nagu uuendatud versioonide puhul, on ka selle mängu juures parandatud mängugraafikat ja kogu mäng jookseb 60 kaadrit sekundis ning mis seal salata, see mäng näeb suurepärane välja. Juhul kui sul on kodus PlayStation 4 Pro ja 4K teler, siis väljatavalt on mängul olemas ka 4K tugi. Seda viimast ma kahjuks ise järgi kontrollida ei saanud, kuna olen otsustanud 4K teleri ostuga oodata kas selle aasta lõpuni või siis järgmise alguseni. Kokkuvõtteks pean ütlema nii palju, et kui sa oled Wipeouti fänn, siis soovitan sulle kindlasti hankida ka Wipeout Omega Collection. Seda siis hoolimata sellest, et tegemist on kogumikuga varastatud mängudest ja peale uue rajamuusika ning uuendatud graafika ei pakuta mitte midagi uut. Või siis vastupidi, just nimelt tänu sellele, et tegemist on kogumikuga varastatud mängudest. Neile aga, kes ei ole kunagi varem Wipeouti mänginud, kuid kellele siiski meeldivad sellised futuristlikud antigravitatsiooni rallikad, siis see Wipeout Omega Collection pakub ideaalselt võimalusse mängitud järgi proovida. Info lapsevanematele. Pegi soovituse järgi sobis mäng alates 7. eluaastat, kuid nimetatud mängus ei ole mitte midagi sellist, miks ei võiks seda proovida ka nooremad mängijad. Juhul kui sõidu käppa saab, võib see mäng pakkuda lastele lahedat ajaviidet. Ja kui kodus on rohkem kui üks pult, siis miks mitte proovida samal ekraanil koos lapsega järgi, et kumb ikkagi on osavam selles mängus. Hindeks annaks sellele mängule 5 punktist tugevat 4 punkti. Aga selleks korraks siis kõik ja järgmine kord võtab ette juba
mõne järgmise mängu. Nägemist!